อารมณ์แม่มิงลาบาดีนี่มาจันทร์สีลุงเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนตัวยาได้อีกมาตั้งโอ้วันดาราผิดไปเลยทีนี้ถ้าพี่ถ้าบ้านจะมาเราเปลี่ยนตัวได้ใช่ไหมเลยบ่เนาะอารมณ์แม่ที่เกิดว่าสังเกตเนี่ยน้าท้องนี่ไม่รู้ทุยองจีเลยอ่ะปัตย์ไทยมาเลยตัวแต่นี่ไม่รู้ทุยองจีได้ผิดเลยอาเมโอเคดีนี่มาจะมาเปลี่ยนตัวเนี่ยนกบัตรเลยอันนี้ไงสีได้ผิดไปเลยไอ้ยากาบาลเลยส่วนนี้จะมาลุงเอร์ได้มาที่เกิดว่าไม่ใช่มาเปลี่
ပါမစိုးလုံနိုင်တဲ့အရွယ်ဖြစ်တယ်ပါမစိုးငါတိတယ်ငါတက်တယ်ဆိုရဲနှလုံးသားလူတိုင်းမှာရှိတာဖြစ်တယ်ဗောနော်ဘာဖြစ်ဆိုကျမလည်းလူငယ်ဘဝကနေဖြတ်တန်းလာခဲ့ဘူးတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကျမလည်းကောင်းကောင်းတိတယ်နှိမ်ချဖို့အရန်ခက်တာဖြစ်တယ်เนาะဒါပေမဲ့လည်းဖခင်ကကျမတို့ကိုနှိမ်ချပါလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာလည်းကျမတို့နှိမ်ချဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ဖခင်ကငါနှိမ်ချလူချင်းယော
ตะตาลงอ่ะไม่ใจกูဖြစ်တယ်เนาะဒါပေမဲ့လည်းကျမအမှုတော်စဆောင်လာတဲ့အချိန်မှာကျမဝန်တော့ဆရာဆရာမတွေကဒီလိုမပြောရဘူးဒီလိုမဝေးရဘူးဒီလိုမနေရဘူးဒီလိုမထိုင်ရဘူးเนาะအဲဒီလိုမတွေးခေါ်ရဘူးဒီလိုလောက်ရမယ်လို့ပြောနေချင်မှာเนาะအာအရင်ကဒီရတော့အရင်ကြိုက်ခဲ့တာเนาะဒီလိုပဲနေခဲ့တာဆို ဒီလိုပြပြီးမှတော့ဘောင်ဒရီနဲ့နေရအရင်ခတ်တယ်လို့ခံစားရခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့လေယနေ့အဲ့ဒီအရာထက်ပေါ်တော့ကျွန်မကိုလှုပ်ချင်တဲ့အရာကိုဖြစ်ချင်တဲ့အရာလွတ်လပ်တဲ့အရာတွေထက်ဖျားသခင်ကကျွန်မတို့ကိုနှိမ်ချပြီးမှအသက်ရှင်နေချိန်မှာဖျားဘုန်းတော်ထင်ရှားတာဖြစ်တယ်လူငယ်တွေကျွန်မတို့လူတိုင်းကတော့လွတ်လပ်တဲ့အရာကိုမထိန်ချုပ်တာလူတိုင်းကလိုချင်ကြတယ်ဒါပေမဲ့လေကျွန်မတို့ကဒီအ
no, blue can you yamless. Nabo Pugang say chinopede, Nabo no Pobuma tota la onopede, Nabo do a gusai chi bini da pede, Nabo do a lemon tema, yao, piopia, bini da pedalo, can you poem the lo at a pede. Ame, Ningcha chins raga ballet, or Ningcha bottom hobo, Ningcha is raga ballet, Piakin chinia poem, the chimaroga, in a nia bini chimpede. Amen. See, I tell you, Buddha, a cootie bon, not the dia, the eraga, papio, talis, we in it. Ning charis, ragare, no chamota tate mare, no payabo, nea bini, chimpete. Chamaro, ning charitima, payabo, no, in nea bini, dapted, lungere, in it, go to talk, go, ning charida, so I am no tea, dambuga, chat, waram, hoba, ning charis, or payabo, di nea bini, dapted. Amen. Payabo, yaya, a lolo balo, a queen, bini, chimpete. No, tomorrow, no, I look to Kuma, the interview, the purest way, the Tedia, Piola, Rechima, Chimaruga, yes, I can, yes, I will do, no, yes, I do the best. I mean, Piochina, no, I look pure Rechima, see, Piomas, the Tedia, Yen, the Voja, we go, Niari, Pedia, Palmaso, Kaina, Palmaso, Tim Beda, Peter. The cool Piola, go, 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 CI, Bones, and the low, and pay the team, Mamma, Jack, Peter. Hold on, no, Babu, be better. Tomorrow, Ning Cham is we, Lurana, let's see, be it. Ning Cham is we, Piakin, I think, no, Tim B, my Peter. Be up, Piakin, with Chino, my Peter. Loka, my sheet at the Tedia, my Ning Time, Bamso, Tim B, Bamso, Juid, Bamso, look, be that Peter. Then tomorrow, that I tell my Ning Tatting, which Barua, Nipia, Shima, tomorrow, Lu, at that Peter. I don't Piazza Lade, Chima, not tomorrow, Lunieri, Letty Town, Hola, Letty Town is at the Pia, which tomorrow, Bombay, Nichim today, tomorrow, Bamlo, and Guru, to know, Pia today, the King today, Lutomar, Bella Pia. ဝါရှိလုံးနေတာဖြစ်တယ်ဖျားကြောင်းလာချင်မှာချိုးရီဒူးထောက်တယ်เนาะတချို့ရီပြက်ဝုတ်တယ်ဒါကပါလေဖျားရှိမှာနှင်းချနေချင်းဖျားရခင်ပြက်ဝုတ်ကိုးကွယ်နေတာဖြစ်တယ်ဝေါဒါကအရန်ကောင်းတဲ့အရာဖြစ်တယ်စက်ပြီးလို့ပို့လို့အတာဖြစ်တယ်အိမ်မှာလည်းတင်ဖျားကိုးကွယ်လို့ရှိမှာဒူးထောက်ပြီးမှကိုးကွယ်လို့ရတယ်ပြက်ဝုတ်ပြီးကိုးကွယ်လို့ရတယ်လက်တွေမြောက်ပြီးမှကိုးကွယ်ဖွင့်တဲ့ဖျားလို
ချိန်မှာဗောနော်ကျွန်တော်တို့နှိမ်ချလေလေလေကျွန်တော်တို့တတားထဲမှာဘာကနေရမယူတော့ဘူးဆိုမောက်မာမှုကနေရမယူတော့ဖြစ်တယ်နှိမ်ကျွန်တော်တို့ဖျားရှင်မှာနှိမ်ချလိုက်ခြင်းကဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကလေမောက်မာတဲ့မာနတွေကိုကျွန်တော်တို့ကပြောမယ်ဆိုရင်မောင်းထုတ်နေခြင်းဖြစ်တယ်ဝေါ That's cool right ဘာလို့ပြောချင်တဲ့ကမောက်မာတဲ့မာနကြီးရယ်ဆိုတဲ့တဘောကပါလေတလားငါတိတယ်ငါတက်တယ်ငါလုံနိုင်တယ်ဆိုပြီးထင်ရဆိုင်နေတဲ့မြင်းရိုင်းလိုပဲဖြစ်တယ်ဖယားတခင်ကတင့်ဘူးအဲ့လိုမျိုးမဖြစ်စေချင်ဘူးဖြစ်တယ်။ဘာကြောင့်ကျမမြင်းနဲ့နိုင်လဲဆိုမြင်းဆိုတဲ့တဘောတဘာဝကပါဖြစ်လဲပြောမယ်ဆိုအရန်တက်နိုင်တယ်လေမြင်းဆိုတဲ့တဘောကတခါတည်းနော်စစ်ပိုင်နဲ့တုံးတဲ့မြင်းဖြစ်တယ်နော်မြင်းတွေဆိုတာအရန်အားတန်တယ်အရန်ကိုခွန်အားရှိတယ်အများကြီးလုံနိုင်တဲ့သူဖြစ်တယ်။
အဲ့တော့မြင်းတွေကနော်ကျမတို့ဟိုဘယ်လဲဖစ်စစ်မှာဆိုကျမတို့နော်ဆယ်တန်းတော့တင်ရတာဟုတ်လားမြင်းကောင်ရေအားဘလောက်နော်ကျမတို့တစုံတစ်ခုပြောမြင်းကောင်မြင်းကောင်ရေတတ်မာတယ် ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဖျားရခင်ကလည်းအဲ့ဒီရာရဲ့အထက်မှာဖျားနေရာယူချင်တာဖြစ်တယ်ကျမတို့ဖျားရှင်မှာနှိမ်ချလေလေဖျားရခင်ကကျမတို့ကိုဘာဖြစ်လဲပို့တုံးလို့ရလေလေဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဖျားရှင်မှာနှိမ်ချမယ်ချင်းကခဏကျမပြောပြီးမောက်မှာမှုမာနာတွေကိုကျမတို့ကဘာဖြစ်လဲမောင်းထုတ်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနေရာကိုနေရာမပေးဘူးဖြစ်တယ်အာမင်ဒီနေ့ဒီကနေ့ကျမတို့ကနှိမ်ချမယ်ဆိုကျမတို့မ
Saying Charo to Rumuga, go a devil, yada deed. Pioching the Boga Bavilla, Mana, Gia Lu, Mamma, to raise him a pillar, Dima Papiotal, Mimi, Coco, name Charlie. Not quite saying Charo to Rumuga, go a devil, yamed. Payashima, name Charlie, Paya, Chimia, Puya, Repila, Mapid. Pio not good chance, Amala, he had it. Coco, Chimia, Rot to Migare, name Charchin, with Yavla Tan, Coco, name Charo to Mugare. Mugare, Miao Chindo, Yowlatan, Coco Chimiao, Piachino, Lumia Pitta, Jamal Ning Chama Pia, Chimia Loya Pitta, Ame, Siazoga Babiolis Rob. No, two Pierre can at the car, Punya Yaga Palace, we eat it. National winning no hard, a banet to lace with me in it to eat it, no. So any me ye gab or not tomorrow, me yagan and Ninga by season it. Be your poppy, let the Niago shame it season up to eat it. ပြောချင်ကျမတို့တက်တက်မှာဖះရှိမှာကျွန်တော်နှိမ်ချလေကိုရောကျွန်တော်ဘာမှမတက်ဘူးဆိုပြီးကျွန်တော်အဲ့လိုဝင်ခံလေလေဖះရှိမှာပြောထုတ်လေဖះရကပို့ပြီးအတုံးပြူချင်းကိုခံရလေလေဖြစ်တယ်ဖះရကကျမတို့ကိုပို့ပြီးမှဟိုဘယ်လိုမျိုးဝင်ရောကျမတို့ဖြည့်ပြီးမယ်တွန့်တင်ပြီးမယ်လမ်းပြပြီးမှာဖြစ်တယ်တင်ကအလုပ်တစ်လုံးရင်တောင်မှနော်ဟုတ်ကဲ့ကျမမတီလို့တင်ယူပါမယ်ပို့ကောင်းအလုပ်မယ်ပို့စူးစ
Ningcha so attention will be a lushida pit. Tomorrow a lakana ha, paya alone knitted a lakana pit. Amen. Ningcha poet, paya lushida paper. Because not cool, Jansa Maleba, Yita did as we know, Jama Papiame, a daughter Kayi, Nasani and Lima, Papiola, singing Charo to Mugare, Piar Kingo, Chao Yunchin, Jesu Jaune, seizing gong at the attacko, Yata in the Dima, Ninchari to Yauchesi Dema, Tongu Yar. Araga Baleso ye Dima Piotare no Piao Chao Yunet to a Ning Chara net to wear Ning Chara so let up Piao Chao Yun at to wear Elo Luriare Piana seizing be it. Joy watch him. Pio not go about a gong at the Yin Joe's ocean, Nami teaching a Piar can think of be it. Not go at Tecule Yare, Tower at Tecu Yadi, Damacabe, Baleso, Atasso, Yin you buy on at the a mat at the shinching with a Piar can appear up today. Maisui, you need to mount that tema, Lungere, Ninaning Chabulo adapted. You need to mount Ninchali, the Piato Muyali, Pite. Tomorrow, Ning Chabuso, no tomorrow, Piato no Piapit. Tomorrow, near you be me, Piashima, Ning Chabu to people Pialo, she adapted. Ame, Dizalani, Arunti, Bidapima, Diawojma, Ditani, to my Piat watching up. Okay, the buyers win, but Tomasa, I can in the Sangama, no tomorrow. Chazam a papiaro, rally, which my Luido, Shinlib or Shimbiatin up here, at the Carongabono, Nablas re, no mutasima, 2 years a nitega, no, tunami blue cause a big gale up here, Nablaga, no together, 2 years namine, the pogo sound, no, Nablas when Luian Namiga Bales, so ye, Catano to Peter. Catanado, Nablas raga, Catano to Ogo sound, a big gale as well. Nyan kaung le tu ko pong saung na phit de tru ye nami ga tru ye ba lou le so ko a myin ne phaw pya ni da phit de na bla so ye lu ti yaw ma de tu si ma de ba ri shi de so to 3000 shi de pyo sit ga 1000 shi de na bla ga pyo mai so ye pat san ni shi de jwe wa chan na so bi tu ko tu you know proud yan phit ni da phit de ai chein ma ta yet ma no tru to ri shi ye sit ge shi ye
ဒါဝိတ်တွေကနေနေလဲဆိုရင်ဒါဝိတ်နဲ့သူ့အဖွဲ့ဝင်တွေနေနေလာဖြစ်တယ်ကျမတို့ကျမ်းစာမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါဝိတ်နဲ့သူ့ရဲ့တပ်သားတွေကစုပေါင်းသူတို့600ယာနီပါအမှနေထိုင်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့ချိန်မှာနာပလာရဲ့တိုးတွေစိတ်တွေကိုဘယ်သူကကြည့်ပြီးမှကူကြည့်ပေးနေလဲဆိုဒါဝိတ်နဲ့ဒါဝိတ်တပ်သားတွေကနော်သူတို့ရဲ့တိုးတွေစိတ်တွေ ပြောမယ်ဆိုရင်ချင်တိုက်တို့ကြားတော့เนาะတခြားအကောင်တွေမကိုက်စားဖွင့်နဲ့ဝိုင်းမထိန်ကူတာဖြစ်တယ်တိရမှာဒါဝိတ်နဲ့ဒါဝိတ်ရဲ့စစ်သားတွေကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အစားတောက်လို့เนาะနာပလာစီမှာတွားပြီးမှဘူးเนาะအစားတောက်တောင်းဖို့ရတဲ့သူစစ်သားတယောက်ကိုဆေးလွတ်လိုက်တယ်သူစစ်သားတယောက်ဆေးလွတ်လိုက်တယ်ချင်မှာအဲ့ဒီစစ်သားကတွားပြီးနာပလာကိုပြောတယ်ဒါပေမဲ့နာပလာကပြော ငါဒါဝိတ်လည်းမတည်ဘူးကငါဘာမှမတည်ဘူးတဲ့ငါရဲ့အမေသားငါရဲ့ဘာနော်အစားတောက်တွေကိုလည်းငါမတည့်ရလူကိုဘာဖြစ်လို့ချွေးရမှာလဲတဲ့ပြီးတော့လည်းသူတို့ငါတိုးတဲ့ထိန်းခိုင်းတာမဟုတ်နော်စိတ်လည်းထိန်းခိုင်းတာမဟုတ်ဘာဖြစ်လို့ငါပေးရမှာလဲဆိုပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်မာနနဲ့တွားပြီးမှတုံ့ပြန်နေပြီးတော့နော်ပြောမယ်ဆိုသူ့နာမည်ကသူ့ရဲ့တဘောကိုပုံဆောင်တယ်နာဗလာဆိုတဲ့တဘောကခတ
ားတွေကိုမေးလို့ရတယ်ဒါမဲ့လေမမေးဘူးတခါတည်းတော့ခတ်ထန်ပြီးမှမိုက်မိုက်ရိုင်းရိုင်းပြန်ပြီးဆက်ဆံခဲ့တာဖြစ်တယ်မမအရင်ဆက်ဆံတဲ့အချိန်မှာဒါဝိအရင်စိတ်ဆိုးပြီးဒါဝိနဲ့သူ့ရဲ့เนาะစစ်သားတွေကအယောက်400တွားပြီးမှเนาะနာဗလာကိုတွားပြီးမှเนาะတဖိုက်နေပေါ့ပြန်တွားတယ်တော့ပြတ်သွားတဲ့အချိန်လမ်းတော့မှာဘ누구ကအဲ့တဲ့င်းကိုကြားသွားလဲဆိုရင်ဒီနေ့နာဗလာရဲ့ကျွန်းတယောက်ပေါ့နော်အဲပြောမယ်ဆိုရင်တိုးတွေစိတ်တွေထိန်းနေတဲ့လူတယောက်ကတွားပြီးမှဘ누구ကိုသွားပြောဆိုနာဗလာကိုပြောနာဗလာရဲ့အမျိုးသမီးအပိကဲလာကိုတွားပြီးပြောတာဖြစ်တယ်အပိကဲလာရေနော်ကျွန်တော်တို့တိုးတွေစိတ်တွေထိန်းတော့ကနော်သူတို့တွေကအဲ့ဒီတော့မှာနေတဲ့အခါကျကျွန်တော်တို့တိုးစိတ်ထိန်းတဲ့တိုးနာမှာနော်နေတဲ့အခါကျတော့သူတို့ကကျွန်တော်တို့ရဲ့တိုးစိတ်တွေကိုကူထိန်းပေးခဲ့တယ်အဲ့ဒါကိုနော်နော်နာဖလာကမတိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နော်မိုက်ရိုင်းစွာနော်မကောင်းဘဲနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ကြမ်းကြမ်းတမ်းတမ်းနော်မိုက်ရိုင်းရိုင်းစကားကိုပြောပြီးမှနော်ပြန်ပြီးမှတွတ်ကြုံကိုမောင်းထုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နော်ဒါဝိနဲ့သူ့ရဲ့စစ်သားတွေကလာနေကြပြီလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာအပိကေလာကပါလဲအရင်ညံကောင်းတဲ့သူဖြစ်တယ်ပြီးတော့အရင်ထက်မြက်တဲ့သူဖြစ်တယ်ဒါကြောင့် तू ကဘာလုပ်လဲဆိုနော်စားစရာတွေတဲ့ဒီမှာနော်ကျွန်မဖတ်ပြမယ်စားစရာတွေတဲ့မုံလုံးနေရတဲ့စပိရေဘူးနှလုံးနဲ့ချက်ပြီးတော့တဲ့တိုးငါးកောင်တယ်เนาะပေါက်ငါးအေဖာတဲ့စပိတီ6အပြွတ်တရားတဲ့စပိတင်မောတဖန်တီပြင်အပြည့်နေရတို့ကိုတဲ့အလင်းမြန်ယူ၍မြင်းတို့အပေါ်မှာတင်ပြီးလေးနဲ့ငါရှိတ်သွားကြငါလိုက်လာမိဟုကျွန်းတို့အားဆို၏တဲ့အဲ့မှာဘာတွေ့ရလဲဆိုရင်เนาะဘာတွေ့ရလဲဆိုဒါဝိတ်နဲ့ဒါဝိတ်အဖွဲ့เนาะစစ်သား400ကလာပြီးလို့ကြားတဲ့အချိန်မှာလေဒီနေ့အပိကဲလာကပါလေသူ့ယောက်ျားမတက်အောင်လို့เนาะအပိကဲလာကဒီနေ့ဘာဖြစ်လဲဆိုเนาะအစားအသောက်တွေကိုမြင်းလုတ်ပြီးမှဘာဖြစ်လဲအရင်ဆုံးပို့တာဖြစ်တယ်အစားအသောက်ကိုအရှိအကနေပို့ပြီးအနောက်ကနေအပိကဲလာလာအပိကဲကလာဒီမှာအဲ့မှာเนาะတွေ့ပါလေရောနော်ဒါဝိတ်နဲ့သူ့ရဲ့စစ်သားနော်တပ်သားအယောက်400နဲ့နော်အဘိကေလာနဲ့တွေ့ပါလေရောအဲ့ချိန်မှာအဘိကေလာလေဒီမှာအယံကိုမိုက်တယ်နော်အဘိကေလာဒီမှာဘာပြောထားလဲဆိုတော့ငွေ20နှစ်မှာကျွန်တော်ဖတ်ပြမယ်နော်ဒီမှာဘာအဘိကေလာဒီရဲ့ဒေါက်23မှာနော်အဘိကေလာဒီရဲ့ဒါဝိတ်ကိုမြင်တော့အကားတယ်မြင်းမီးပေါ်ကအလင်းအမြန်စင်းပြီးရင်ဒါဝိတ်ရှေ့နေတယ်မြေပေါ်မှာတဲ့ဥညွန့်ချရွေးတယ်တူဒီတဲ့ခြေရင်းနဲ့ပြက်ဝတ်လဲတဲ့ကျမတခင်အဖြစ်ရှိတဲ့များတို့ကိုကျမခံပါမိကိုတော်ဤကျွမဒီနာကိုတော်ဤကျွမဒီရဲ့နားတော်လျှောက်ရတော့အခွင့်ကိုပေးတော်မူပါတဲ့ဒီမှာဘာတွေ့ရလဲအပိကေလာလည်းအယံစမဖြစ်တဲ့အမျိုးသမီးဖြစ်တယ်သူ့ရဲ့ယောက်ျားနော်ပြောမယ်ဆိုရင်နာဗလာကိုမတက်ဖို့ရတဲ့သူဘာလုပ်လဲဒါဝိတ်ကိုမြင်ရောမိကလေးပေါ်နေစင်းမှဒါဝိတ်ရဲ့ခြေရင်းမှာတခါတဲ့နော်ပြောမယ်ဆိုရင်ပြပြဟိုးပြီးမှဩကျမယောက်ျားလုပ်တဲ့အဖြစ်ကိုလည်းကျမခံပါမယ်တဲ့ဂျေစုပြည့်ကျမပြောတာလေးတော့နားထောင်ပါဩဆိုပြီးမှဘာဖြစ်လဲနှိမ့်နှိမ့်ချာချာနဲ့သွားပြီးပါနော်ဟိုတောင်းပန်စကားတော့ပြောတယ်ကြီးဒီမှာဘာတွေ့ရလဲအပိကဲလာအရန်ကိုတော်လာနော်ဒီနေ့ဒါဝိတ်လာပြီးသူတို့မိသားစုဝင်တွေသူတို့ရဲ့နော်အလုပ်တွေသူတို့ရဲ့စီးပွားရေးလာဖြတ်စည်းတော့မှသူယောက်ျားလည်းလာတက်တော့မှဆိုဆိုးရိမ်နဲ့တကြောင်မှသူကနှိမ့်နှိမ့်ချာချာလဲအဲ့ခေတ်ကာလမှာဒါဝိတ်ကရှင်ဘရင်ဖြစ်တယ်ပြောမယ်ဆိုရင်ရှမွေလာကသူ့ကိုဗိတ်တိတ်ထားပြီးသားဖြစ်တယ်ရှင်ဘင်းအစ်တပြားလူမျိုးရှင်ဘင်းအဖြစ်ဗိတ်တိတ်ထားပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုနော်နာဘလာကဘာမှမတည်ဘူးနော်အဘိကေလာကတည်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဘိကေလာကနှိမ့်နှိမ့်ချာချာနဲ့ဘာဖြစ်လဲသူ့ရဲ့ခြေတော်ရင်းမှာပြက်ဝပြီးမှသွားပြီးမှနော်အဲပြောမယ်ဆိုရင်စကားတော့ပြောတာဖြစ်တယ်နော်နာဘလာကတဲ့သူ့နမေတိုင်းမဲ့သူကစိုးတယ်တဲ့နော်မိုက်တော့တဘောရှိတယ်သူ့ကိုခွန်လို့ပေးပါတဲ့နော်အဲကျမတောင်းပန်ပါတယ်ဆိုပြီးသွားပြီးတောင်းပန်လာဖြစ်တယ်အဲ့ချိန်မှာလေဒါဝိတ်ကလည်းဩတဲ့နင်ကားတဲ့အယံကိုကောင်းတဲ့အကြံငါ့ကိုပေးတယ်တဲ့နော်ဒီနေ့မှာလူတွေကိုမတက်ဖို့ရင်အတွက်လည်းနင်ကငါ့ကို
ပြောမယ်ဆိုရင်တားမြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တဲ့ငါတဲ့မတက်တော့ဘူးတဲ့ဒီနေ့မှာတဲ့ပြီးတော့တဲ့နော်နင်ပေးရလက်ဆောင်တွေပဲယူသွားတော့မယ်ဆိုပြီးမှဘာဖြစ်လဲဒါဝိတ်ကလဲ ဘာဖြစ်လဲနှိမ်ချတဲ့ကြောင့်ဒါဝိတ်ကလဲစိတ်ရှော့ပြီးမှဘာဖြစ်လဲဒီနေ့အဘိကေလာပြီးတဲ့အစားတောက်တွေကိုယူပြီးမှတော့ပြန်သွားလာဖြစ်တယ်အဲ့မှာပြန်သွားတဲ့အချိန်မှာလေအမဘာတွေ့ရလဲဆိုရင်အဘိကေလာကသူ့ယောက်ျားကိုသူပြောမလို့အကိစ္စပြောမလို့အဘိကေလာကသူ့ယောက်ျားအဲ့ကိစ္စပြောမလို့ဆိုအဲ့ညမှာနော်နော်နာဗလာကမူးပြီးမှဒီလည်းမလားဟာပျော်ပါနေတာနောက်နေ့မနေ့စောစောမှာတဲ့အဲ့နော်အဘိကေ
chain go no a car, Tomu miago, and mayapio tapide, duty, nalong tay, chow kato pee. A big hila gale, moon in a timale, two yajana blago, dumb of yo. A yans my pidano, a moopy, my big homo, go yajau, pure upset. I chima yaja, yans say to lotin, not to be city along or not, how we go tachuilo, pamuilos, and I say to lotin, two a babilla, say to lotu in the long are, chow kato pit warre. Say yen. Dimajaza Maida, say ye low luma, Taura Pavi, Dankato Mutri, Nabala, Dimabadoyal. In a mind made the boshi, the blue, the piakan, so mad up here, two attack with yoke in it up here. Jansa Pimala Maida, Nabla de Roja, Nabla de Jamur, Dawe, Jaro Akari, Nakanya, okay, a chin, a mugu, a sorry, Nabla Lamar, no domu, ye a gorojumu, Duzia, and a kilo siro muro, Taura Piadi, Mingla, she said the deed, Taura Piadi. ဒီမှာရေးထားတယ်เนาะဖះကဆုံးมาတယ်တဲ့မိုက်မဲတဲ့သူပြောမယ်ဆိုရင်မာနာကြီးရဲ့လို့ဖះဆုံးมาတယ်ဒီမှာဘာတွေ့ရထာဝရဖះဒီလေနာဗလာပြူတော့ဒူးစီရိုက်ကိုလည်းသူ့ခေါင်းပေါ်တို့ပြန်ရောက်စေတော်မူပြီဟုဆိုရေးတဲ့ဝေါးယူစီမာနာကြီးတဲ့မနှိမ်ချတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဖះတခင်ကဆုံးมาတာဖြစ်တယ်ဖះခင်ကသူ့ရဲ့အသက်ကိုယုတ်တိန်လိုက်တာဖြစ်တယ်နာဗလာကိုယုတ်တိန်တဲ့အချိန်မှာအ
ayang tempat dia main macam dia suvi tahu ika pianting bayi doa macam dia. Di dia zalan le dia no apa dia kau cuma cuma soye ayang kau cuma tinggi uzi apa pal. Di mabah tu ya le soye no naplaka ini kau time bika no biar soye naplaka tak kau time bika simbiin pula macam tu le no care tu pesan si dia ngapa pesan si dia ngalau ni ngapa pangsan amnya si dia semua mana jinir dia macam dia mana incabu. Tak jauh, semua cium kaya lah, macam ni. Ini api gelar aja. Ayam yang kau ni, biro dahui ngasik sobi lari suatu aja. Amnya, cuti ayam gula, sih show tu awak sobi tua bima ciri ayam, no tangan ni ayam gula minyak ni. Nau semua bila ini dahui ya, biar macam begini ya, begini macam macam tu ada lah, macam tu. Wow, senarai. No biar macam ni cium pia, cium yau dah macam ni. No biar macam cuma lu terdah tiap hari ni, sih macam cuma ni cium macam pia ni, cuma lu cium yau macam ni. Di apa dia buat cuma lo ciri aje malu, ini napala ka ayam o main mele tu pade, ini api kiri lo nyanyi bima nengcara pade. Tapi cuma di masa no lungeri, alung o cuma pia pia cina ya kapal, nengcara cima cuma lo no atale pe padu arah mau bu no cuma lo ya tu le pia padu arah mau bu, cuma nami le pia padu arah mau nengcara le pia cimiao le pade, ame? Piala kita ni luar itu tungchen apa je, piala kita luar itu tungchen apa je, piala kita belu luar itu macam neng cara luar piala kita tung apa je, ini neng cara so piala aku ni apa je tu, tetapi apa piala kita cuma bapa mesti dia, cuma bapa mesti dia, kalau timi lah, kalau cuma aku masa, kalau cuma lembia lah, supaya piala sih mana neng cara apa je, neng cara luar piala kita cimiao apa je, amen, ini cuma luar tetapi mana, mana neng cara usah biasa cimu, cuma luar yang apa je, amat tung. Tukang jaga ini satu orang itu semua bapa bila mana jauh dah yang tuh cincin ini, jadi biro segala guna tanggul muka binyasi ini, mana jauh, no tiaw ni tiaw mana cini dia no soin bapa bila tiaw kau macam show, tiaw kau le ten ni, tiaw kau le ten ni so terkali, ama ten ten cincin tuh ibu soalnya kau dua macam ni, jom mesui coba bapa bila cina, ini tiaw kau seyang tuh, tiaw kau show lagi ba, amen. No, ini piang-pia bolu ada apa je? Ini cuma lu mana macam ini benar cuma lu nengca bolu ada apa je? Ini mana cawan yang pita di pita le? Tadi beres gagu na tahun orang muka binyasi le. Nanti jangan sama bapak tu. Tuk dah kaji sejauh ni sesi bapak tu. Mana di biasa cing ayin le? Tahun luar tu boleh show cacing ayin le niya jadi. Mana di biasa cing le? Biasa na mana dia luar piye cing biasa cing ok kaya macam ni. Nengca le tu piye le kena cimiao macam ni. Amin. Tapi jangan dimasih ni kau mama le. Jangan ziri, lunge le, ame, cuma nengca ya, ini cuma nengca le semua, kena cuma pilih nombor tiga nengca le semua balai, cuma lo mau ngamuk, cuma lo niat apa pun pilih,
cuma lo neng cari yang aku niapir ya suri, jadi ini mau marah yang aku cuma tetan ni mau tahu ni apa je, biro mana ciri yang aku le cuma lo mau tahu ni cincir de, ini cuma lo piasa mana neng cari, piasa cimiao lu yali de apa je, ini mesu neng cari lu piasa bumi mana ini niapir apa je, cimiao apa je, amen, ini neng cari cima le, neng cari cima le, ni ni lo, you know, meluai bu apa je, amen mesu. ตาเล็บเป็ดป่าตัวอะไรไม่เข้าป้ามาพิเศษตัวมาเลยไม่เข้าแต่ไม่ไม่สวยนิ่งชาจีบะพยาชินเอาชิมุติงขันจามาพิเศษอภิเกลาจีละเนาะเนียงเก่าเนี่ยตุยเอาจากะเนาะนาบลากะเมามาพยาโซมาละพิเศษเสียเป็นนรกะเย็ดตัวเลยเนาะนรกตีตัวเลยเสียเดี๋ยวมิวเนาะมันจะมาเนี่ยเนาะพี่ไม่สวยอย่าแต่ทวายขับดีมาเนาะโซมาพยายกติงไล่ตาพิเศษ สิ่งที่ใครอะไรพี่เด้ดีนี่จะมาดีมาเชื่อลุงเลยพี่เอ้าพี่เอ้าเสร็จนิ่งชาเลยสุรากาอย่างนี้สกานาทาวน์อะไรพี่เด้ไม่สวยตินนิ่งชาเลยสวยไม่สวยที่มาลงเลยมีบ้านสกาเลยที่นาทาวน์ไหมติงอุปยากินข้าทาร์เรกองสองเสียเสียมาริสกาคุณที่นาทาวน์ไหมพี่เอ้าเห็นนิ่งชาเลยใช่ไหมอย่างนี้กูบ้ามันตีเดบุกูบ้ามันตัดเดบุสุรายากุลเลยติงวิ่งเข้ามาพี่เด้น้องส่งตะคุ้งอะไรเลยอย่างนี้นิ่งชาเลยสุรากาเลยจะมาพี่เอ้าเช่นเลยอย่างนี้โ
ni ku mama ni ku lumi ni ku cuma pergi aje ni. Nengah cacing ku niya cuma lo tetamu pemain suhi mana le mau macam ku cuma lo mau cung ni apa je. Nengah lupa cibiao apa je. Nengah le sura ka balai cuma lo nak kani cina apa je. Bibas ka kau sang ni sekarang ku cuma nak cangbu lure. Pionar ku cuma kena pion dulu. Tiup pihak yang pihak le kau sang sesia mari ku cuma wengkan ni cina nak kani cina apa je. Nak ku apa le ini cuma mati dibawa cuma mati dibawa tim dibawa lampia dibawa. Pepim kan do tuha nengcha ro do pshede. Amin. Dada jansi lungere along pepea chene. Ini cuma ro tata te maha I like freedom so bima be. Alu miu be mene ba ne. Ini cuma ro ga no pyo me suy. Ta lu leta tuay na makao pshede. No. Cuma ro ya freedom pshede tuay makao. Cuma ro tun tim pepim lo me ya re mi nyay lo bhyam pshese chumu. Cuma ro pya kya toke ro. Ini na thang ro tu, na kan ro tu. Nengcha ro tata ne atashin si chena pshede. Amin. Lungere. Cuma lo alam sombong je cahaya, cuma lo neng cahaya, ame alam kerana mian si maya, cuma lo ini abih kela lo be nyengkang lo tuha ini neng cahat do tu pide, cini cengkali ku tita do tu pide, lugeri ini piasi mami mian neng cahaya, ini kena cuma biadu be ini senji le mi cuma lo teh ma pobi tetap sinta lapu ne cuma lo pobi nenek le tu, bano piobe soi. Nah, ni le, ye ai ni mah, cima le, ni seni sih sih nak pilih. Cuma lo piasa mah, nyanyian ni encah le, piasa kah, nyanyian cimiao le pilih. Amin. Jadi piasa cimiao cie, piasa kau ni beli cie, piasa gong ati ada, no piasa macam cewa cie, lo cie ni soin. Cuma lo piasa mah ni encah ya, amin. Lumer le, cuma lo alo ni encah ni soin, piasa kah cimiao cie, kanzah mah pilih. Alo kan alam yang si maya, cuma lo sudau ya. Hallelujah, thank you Jesus, we love you Jesus. Kurang tu mesti sudah nak, mesti lumer deh ha. Ini lumer buku ber, ini komen di mana, eh mana ber, pelbagai ber, tu mesti pilih ber. Ini pinjaman sih lor tu ber pilih siapa. Ini nengcha lor tu boh, kurang sound lor tu pilih siapa. Nengcha lor tu pihak kaya cimiao mesu ber time. Kau tu mesti lumer deh ha. Nengcha lor tu pilih siapa. Pihak aku jauh lor tu, ini pihak sekarang aku nahtang lor tu, ini miba sekarang aku nahtang lor tu. Pihak kaya kaya tar eh, pihak payah tar eh, pihak luri sekarang aku nahtang lor tu pilih siapa muka. Ini kau mesti Tiba kau mesti tiba semua amianan wengkan tu atau bosi tu tu pihak siapa muka ini kau tu mesti sudah macam terus teratai mah mana ciri ayari sahaja mana siapa lari ini kau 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 tinggi ayari wajar ayari kau kau ngati ngata deh so sekitar boleh alam kau pesha pihak nara muka kau tu mesti sudah macam ini lumer tiri dah pihak siapa ini kau nengcha le ini pihak ketun tinjau lantai aje pepin jauh kain tu atau senilong mau pihak ini kau tu mesti sudah macam nengcha lo tu pihak siapa muka Ini kuro, demi suka mal. Ini jazil lungeh de, ini kebati di masih lungeh de ha. Ini tiu luerot tu, tiu kancino. Kami bazga, kau sang sesia mari esga. Ini nuk pada pure esgari ko, nanti atasino tu lebih sesi lomba. Nengcha lebih ha, cina lebih de. Ini nengcha cina atasino tu lebih sesi lomba. Ini minggu yang mah awam pun yang berkulo minggu yang kira ni nengcha de. Ini tu yang kerajaan seni terbahau le kulo piu piu bongjuin lomba. Jazil piu lomba. Yesus piu nama demi sekat suka mal lepa.
Amen. Ini lunge le, piasan kau jadi memang tu nengja le, piasan apa apa mateng o, ini piar kita malar le, ni nanti cina cina o kan zara apa je de, amen. Okay, alam le area go, nanti lo ya alam alam o, seng kau cina apa je de, alam bawa piasan tu kau jadi bebas, amen.